Hi friends, I'm Juliet. Welcome to today's English lesson. We learned in the last class about the sounds of the letter C. Today we are going to learn about the sounds of the letter D. Recuerden que tienen un material allí el cual pueden ver a lo largo del video para ver las pronunciaciones de cada una de las palabras. Vamos allá. This is the letter D. Vamos a ver cada uno de los sonidos con el cual podemos pronunciar la letra D en inglés. El primero, D. Ponen la lengua detrás de los dientes superiores y suena D. Sale aire en presión. D. Repitan después de mí. That. Dog. Day. Duck. Dance. Dinosaur. Ahora, estas siguientes palabras, la D se encuentra al final de cada una de estas palabras. En este caso, el sonido es el mismo, pero es un poco más suave, no con la presión de aire saliendo. Repitan después de mí. Bat. Bed. Mate. Had. Food. Ready. The next sound is T. Este sonido es más sin la voz, sin las cuerdas vocales, es T. Entonces, este sonido se usa solamente cuando está en past simple, en pasado simple, en los verbos regulares, cuando hay una consonante que no usa las cuerdas vocales. Eso lo vamos a reforzar mucho más adelante, pero por ahora para que ustedes lo sepan. Repitan después de mí. Kicked. Wished. Held. Wished. Placed. The next sound is Y. Es como una D con una Y al mismo tiempo. Y. Education. Esta palabra no se lee education, se lee education. Graduate. Soldier. Bridge. Adjust. Very good. The next sound is the silent D, muda, en las palabras como handsome. Miren que no leemos handsome, es handsome. Sandwich. Siempre lo hemos leído en español sandwich, pero en realidad es sandwich. Wednesday. Grandpa. Granddaughter. Se lee la segunda D, más no la primera. Granddaughter. Very good. Ahora repasemos cada sonido con una frase. Recuerden, yo digo la frase 2 veces y ustedes repiten después de mí. My dad asked me to do my bed. My dad asked me to do my bed. Excellent. Now the second one. I helped. He worked. She laughed. They wished. And we kissed. I helped. He worked. She laughed. They wished. And we kissed. Very good. The next sound. J. The soldier gradually adjusted the bridge. The soldier gradually adjusted the bridge.
Perfect! Now the last one, the silent D. My husband is very handsome. My husband is very handsome. Excelente. Ahora vamos a ver esta frase final que tiene cada uno de estos sonidos. Pero primero repasemos. D, D, T, T, Y, Y. Silent, muda. Vamos a analizar primero la frase. Today, el primer sonido. Today, I'm ready, el primer sonido. Ready to do, primer sonido. My body exercises with my grandpa. Esta D es muda. Grandpa. He helped, el segundo sonido. He helped me to become a soldier. Tercer sonido. Y. Soldier. Ahora la voy a repetir 2 veces y ustedes la repiten después de mí. Today I'm ready to do my body exercises with my grandpa. He helped me to become a soldier. Today I'm ready to do my body exercises with my grandpa. He helped me to become a soldier. Muy bien. Hemos aprendido los sonidos de la letra D. Recuerden que pueden volver a repetir este video las veces que sean necesarias para que ustedes puedan aprenderse estos sonidos. En la próxima clase vamos a ver el sonido de la letra F. No se lo pierdan. Bye.